Halo basudara, balik lai di beta pung channel. Sebelum lanjut, beta mo minta dangke banya dari basudara dong samua yang su subscribe beta pung channel. Iya, balik lai di beta pung channel. Basudara, ada satu momen, monumen maksudnya di Kota Ambon yang mungkin bagi sebagian basudara di Kota Ambon tahu dan sering lewat di situ, tapi tidak pernah untuk, atau tidak berkesempatan untuk masuk ke dalam dan melihat. Dan hari ini beta ada di monumen itu, kebetulan hari ini juga beta baru tahu bahwa di bawah salah satu monumen itu ada satu tempat di mana ada banyak sekali foto-foto tentang Kota Ambon, terkhusus pada saat masa yang cukup kelam buat Kota Ambon, yaitu di tahun 99 dan 2000. Beta ada di Monumen Bom Perdamaian. Nah, ini bagian bawahnya, basudara. Selama ini basudara cuma melihat di bagian atas, tapi hari ini beta ada di bagian bawah Monumen Gong Perdamaian. Nah, beta mau tunjukkan seperti apa di bagian bawah Monumen Gong Perdamaian. Selanjutnya, saksikan video ini. Oke, basudara, ini adalah nama-nama negara yang ada gong perdamaian dunianya. Nah, ini di sini ada Cina, ada Mesir, ada Venezuela, ada Amerika juga, dan yang terakhir di Indonesia ada Kota Ambon pada tahun 2009. Itu kalau beta seng salah diresmikan oleh Pak Susilo Bambang Yudhoyono. Nah, kalau ini ada beberapa foto-foto di bagian bawah gong ini tentang kerukunan beragama di Kota Ambon. Nah, ini potret pemuda Muslim Kota Ambon sementara berada di depan Gereja Silo ketika perayaan Natal. Kalau ini, basudara dari negeri Batu Merah menyambut kontingen Pesparawi untuk yang datang di Kota Ambon. Ini juga, saudara bisa lihat, ini juga. Nah, di sepanjang bagian bawah dari Gong Perdamaian ini ada banyak sekali foto-foto tentang Kota Ambon. Nah, ini juga foto pada saat konflik di Kota Ambon. Kalau ini pasar kaget, pasar kaget di, kalau seng salah ini di Batu Meja tahun 2000. Itu keterangan fotonya. Nah, ini Pak Gubernur waktu itu bersama dengan pemuda gereja yang baru saja selesai di CD gereja. Ini ada banyak, ini waktu kerusuhan di Ambon. Kita lanjut. Nah, ini foto bekas kerusuhan di Ambon. Nah, ini Bapak Susilo Bambang Yudhoyono, ada Bapak Jusuf Kalla pada saat tahun 2002, pertemuan untuk Maluku. Ini juga banyak sekali foto. Nah, di sepanjang ini, basudara boleh melihat banyak sekali foto. Nah, ini salah satu foto yang cukup menarik buat beta karena ini juga merupakan salah satu gambaran Ambon Kota Musik Dunia, di mana di sini ada hadrat dan juga ada paduan terompet bersama dengan totobuang. Nah, foto ini cukup memberikan gambaran. Nah, ini tampak besarnya. Oke. Nah, ini salah satu foto gambaran tentang cuci negeri. Ini di negeri Soya. Oke, kita lanjut. Nah, ini waktu Pesparawi, kontingen Pesparawi Jogja disambut di Turung-Turung Batu Merah. Nah, ini Pak Presiden Jokowi waktu pembukaan Pesparawi di Kota Ambon. Ini acaranya Pesparawi. Nah, Ini Masjid An-Nur yang waktu itu juga sempat terbakar. Dia bersebelahan dengan Gereja Silo. Nah, ini basudara, kalau ini foto waktu MTQ Nasional di Kota Ambon. Nah, ini pembukaan MTQ Nasional, kalau ini penutupan. Nah, ini deklarasi damai. Ada Bapak Gubernur waktu itu bersama-sama dengan Bapak Sekretaris Kota Ambon. Nah. Oke, basudara, jadi itu bagian bawah dari Gong Perdamaian di Kota Ambon. Ada banyak sekali foto di sini. Kalau yang belum datang, yang belum ada di Ambon tapi yang belum pernah datang ke sini, ayo datang lalu lihat bagaimana Kota Ambon saat ini dan masa lalu. Begitu juga dengan basudara di luar Ambon, ayo ke Ambon, yang sudah lama belum pulang ke Ambon, mari ke Ambon lalu lihat perjalanan Kota Ambon dari masa ke masa. Mungkin itu dulu video hari ini dari beta. Jang lupa subscribe, jang lupa like, jang lupa komen juga beta pung video-video yang lain.